Baranti lah marokok lah, gaek lah payah mambao angok marokok, jan. Kalau gaek nak marokok je, eh. Aku lah tabik dah batuak ang sajalan agak saparo-paro, agak limo langkah batuak. Kambiang nak rokok batuak. Kambiang ni dek salah makan lah, rumpuik a nan nyo makan. Eh, cucu ang baa kaba kini? Eh, segeh, segeh. Cucu, cucu, cucu. Mangecek pakak je kah? Iyo, jak tadi dah mangecek tak dengaran, yang. Dia pakak. Ajak deh. Cucu ang, cucu ni jauah tu ah. Eh, segeh, segeh, kan. Yang kareh bana mangecek, mangecek pakak je kah? Ah, ciang li. Cucu ang, lai segeh, segeh, kan. Cucu. Bisiak padang, siak. Yang dak pakak kecek. Cucu! Cucu ang nan di Jawa. Lai segeh-segeh sen dak? Buek lah agak satangah lai kopi lah. Dah pakak. Satangah. Kopi satangah. Pikia apo di Jawa? Tak baduduak dah. Gelak Jawa rancak, nanti dek. Abih gas, Nyang. Gas. Apo yo? Gas abih, gas. Bukan gas lah. Yo tu, ma manyalai ndak ado aponyo. Gas abih, gas kompor. Ko gas piaping ah. Sip deh. Lapau cak ko lai nak ngopi. Lapau lah. Iduik api yo. Ka lapau awak. Api rokok ni iduik. Alah lah iduik api rokok ang tu ha, tu ha.